Sana, chahi kuntaru kuntarin muki, lengwaigadaba nupa macha amakhakni. Mama mapagi naitom pokjabani. Mahak, mapa mamana haibada yaduna talakpani, adubu, handakti, mamaga mapagagi wapham amada, mahak yaninkhide. Adubu mapadi, taksilakpana, nongmagi helakhi, aduna mahak, mama mapagi naktagi, lapna lainingkhi. Nongma ayuki matamni, Ibo chauba ayuki waking halaktuna khabarda ipau paduna famlami. Binasu ayuki thabak loiraba matung Surjadeva khurumjaramaga breakfast semba loiraduna puthoraklami. Aduga machabu kauraklami. Makhoigi macha sanasu magi kada karigumba maparambadagi mamana kauba taraduna laklami. Mamana sese breakfast sarasi. Chana warisu sanarami. Ibo chaubana Ibungo, ipai cha wari malaiko. Machana, baba, adugi wari du hausi matang sadri. Binana, kay wari no, nakoy na pana chana sanari dubo. Ibo chaubana, ay, atay na tida. Matang sari ngay da, yung kay pansin halase taubani da. Mamana, isase. Matam yang wali da moy baba. Khanghaudana macha sanana sauna hairaklami. Ima babong hinapamni sa karino. Isa matik jabasu nate. Isagi senthok lambi ama leibasu natri. Yom pandradi sungyamak yadabra. Mapana, hey, yom panba haibase matang matam charingayda panthohogdabani. Isagi phireba ama leptrifau ay yom panbagi wakhal leite baba. Mapana, hey, madu hekte yaba natene. Machanupadu wa mata hairamdana breakfast pawba phajana chaba loidana haugattuna magi kada chatki. Binana pharamani angangsina yadre khangladi makhoi babasu hanjin hekta hai. Nangna khangba natene mama. Mama yum paladi magi sembi sabiba loirabani. Sanadu magi kada famna mafam marang khangdaba wakhal kaya khalami. Karino mkhoin khalibase. Chahisu angangoiri. Isami manaba ngamnaba hotnaringai. Nuksinaba matasu layaude. Thamgadaba matamdana makhoina chaiba ngangba tawi. Aduga hausiktana. Mathangi ayukni mahausagum mama macha makhoi ahum cha thaklami. Ibo chaubana machabu kauraklami. Mapana kauraklidu khumbagi mahut mamada onsilaga. Ima, ngasidi chakhra ngalo. Ai thaba ma chakadaba lay. Asi hairam laga hogalaga chatkirami. Ibo chawba sauna hairei. Icha nina mangak maru ihai haigatladana. Binana amuk hairei. Makhoi babadi thaba ma tawnaba hotnau wakhal langfang khanu nongmatasu nachada haikibro. Hairuraga yum palo. Masi khaktani makhoi babana numit khudingi hairibase. Oh, aina hairise makhoi gi phattadaba tare ne adudi. Yarise, saubiruranu kaidorage. Mapagi wakhalna hongdrabada sana matha saba horaki. Sanana, karamba nupigano. Aina hojik nuksilambida chatminadoisibo. Matam jaringai khakna hogadabasu yomgi ahalaman haiba illingaida amatasu thamhaude. Matamda nuksibanida. College life thengnakiba mahakto. Hojikti magi mafamda nungsi haina phongdokpasu ngamkhidre. Numidangi matamni mapa macha makhoi ahum puna chak chaminarami. Binana, ibungo, ngasai babana kauraga khumlamdrido matung tawgano. Isana pamdrasu phajana dum hayo. Sanana, ima, aisu tawpham khangdre. Aigi khangna janabasu amata leite. Pumnamak taraba matungda ibo chawbana. Nang nupa natro, nupa manjagidre he ichani haibada. Matamgi khongchati leptabana nongmadi sanasu kanagumbi ama thengnarure. Magi maming thoibi kawi. Sanaga thoibiga nongma numidang wairam amada chingyagi leikol amada unarami. Sanana, kayam kuirage ngaiba. Thoibina, kuidrida. Oh, kay mathil jarake. Achamba jari.
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯒꯦ? ꯌꯨꯝꯗꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯕꯤꯅꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ "ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯥꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯦꯞꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯤꯅꯥꯅ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ." "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ." ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ "ꯍꯥꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦꯍꯦ? ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯍꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯔꯨꯃꯥꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ." ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ "ꯃꯃꯥ, ꯁꯦ ꯆꯪꯉꯣ, ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ." ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥ ꯁꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ." ꯁꯅꯥꯅ "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯤꯡꯖꯔꯝꯕ, ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ." ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯒꯤ ꯆꯥ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥ ꯀꯞ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯋꯦꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ "ꯗꯗꯥ, ꯆꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ." ꯁꯅꯥꯅ "ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯛꯂꯒꯦ, ꯁꯤꯗ ꯊꯛꯂꯁꯦ, ꯂꯧꯔꯨꯔꯣ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯥ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯣ?" "ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯗꯥ, ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯡꯐꯥꯡ ꯈꯟꯖꯟꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤꯅꯤ." ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ, ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯇ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯈꯔ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯃꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ "ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ?" "ꯕꯕꯥ, ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤ ꯎꯅꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏ. ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" "ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯕꯕꯥ? ꯉꯁꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ." ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ "ꯁꯅꯥ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯕ." ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯗꯗꯥ, ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ. ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯍꯧꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯗꯗꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯗꯤꯌꯦ. ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯣ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯥꯅ "ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ." ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯗꯗꯥ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ." "ꯍꯣꯏ, ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ." ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫
Binana chana chana hairei. Bema, nang supuna chahoras lao. Thoibina, Ima, ekona charage. Chak chana chana mapa ibo chawbana machada wari horei. Ibungo, handok marak nang yumgi makada nongmata phajana laiti. Yumda leiraga yumgi kari tawsige khara khanabasu chumiko. Sanana, Baba, aibu kari tawdrage. Aisu thabak amatang tawrabadi haiduna chelibani. Hoine, kayamdi koire nangna sumaina tawreise. Yumda sumain tawre haiba amata haikiba leibro. Mai paktana aina kari haiduno. Asuna wari sanarambadagi mapa macha ani khon khara kankanarei. Matawdu ubada binana. As, yare, toknaro. Chak hana mukta chak hisiko. Tanja aduda ibo chawbana. Chawre sangi haiduna. Akoigi jinthakta khumlibani ne. Aikoibu ahal oire haiduna tawrineba. Sanana, aibu kari taw haibano baba. Tanjaduda Thoibina, Dada, Pasana hainaba yaba ngagtani. Baba huina hairisisu kari akaiba yaugene. Kadomdagi no khangde sana sauna hogalaga Thoibigi mamaida khupakna tharami aduga hairei. Masida nangina thokari lege. Ha. Asi hairaga Thoibida I thanglaba mamit aniduna munna yengduna laikre. Upai leitraba Thoibi mitlu piranga loinena jakhumdagi chenthokirami. Ibo chawba amadi bina wa amata haidana tumina leptuna yenglaga laikre. Adudagi binana Karino sana nangla ngasi wariba matawse. Sanasu sauna jakhumdagi tholaktuna magi kada changdabida mapanda tumina famdana leirami. Ahingi matam oiraklabada sana magi kada changlaklami adubu Thoibidi phamungda phamduna kaplaga leirami. Matawdu ubada sanana Thoi Nayona warobra Aigi ngahaki ashaubuna taina fangkhangda khut yaukre. Dada, ikarisu warole. Adubu, aina yumsida lakpadagi. Dadagi lamchat sajata ahong balae hainabado. Aidi pamjade. Ima babaga wakana ngangnabiganugo. Sanana, aisu kari tawgadabano khangdre. Aigi asapumba makoina thogaibiki. Nungaina leijagadaba nangbusu. Aigi awaba punsi khongchatsida lamjingbere. Thoibina, Aikisu wadiye dada. Dada su hotnarisidi. Nongmadi hotnarisigi hotnajaman mahai soidana phangani. Isor khurumse dada. Nongmadi khanghaudana sanagi email da mail ama laki. Sanana mail adu hangdoktuna yenglubada mana yaukiba thabak ama khanki. Mai pakpagi paw oiramki. Madu urubada sanadu haraubana masadu tawfam khanglamde. Thengna yum hanjalakpa sana ngasidi ngantana yum halaklami. Mane yum yaurakpadu numidang wairamgi dup thaumai katpa matam oirami. Sanana thongaldagi hek changlakpaga ure Thoibina yellow machugi phanega masetuna chandol machugi phimatik amana mako khare kuplaga dup larten paiduna tulasi bongda lai khurumba tholakpadu. Sanana mit kuptaba makhai yengduna laikre ngahak yenglaba matung Thoibida hairaklami. Kada mukta changlo. Asi hairam laga makhoigi kada changkhirami. Thoibi su dup thaumai katpa loiraba matung chakaba ma pairaga changlaklami. Ure sanana sofada selubagi dress amata hongduna phamduna leibadu. Madu ubada Thoibina. Dada, chasida leire. Kaidaurage, phiron hongdoklo. Sanana, phi hongba lairi sida phamuse. Ngasidi ayam harawe. Aina khaline ngasidi dadagi maithongse hanaga manadena. Ado kei nungaiba leirageba aisu khangalo. Horen chak charbada hairage. Hai, adudi ai chakhonggi thaba loiselukige. Numidangi matamni mahausagom puna chak chaminarami. Thoibisu mayungge awara pa yengsili. Ngasidi sanana wari haudoraklami. Ima, baba, aina thaba makhak yauzakibani. Madu haidokle. Aisu mai pakle. Pawdu tabada makoi puna haraurami adubu Thoibina momonoktuna sanada lona yengjare amuksu mane maku ukhidra pakhajai masadu. Chak toklaba matung sanadu magi kada changduna Thoibina thabak loirak pangai jarami.
Wakhaldasu khali. Ngasigi mikupsini ko. Aina asukuina ngaijarakpasu. Machindasu soli. As. Loidra chalo. Thabaktu aisu mateng tawbirurasirane. Tanjaduda thoibisu thabakpumba loiramlaga makhoigi kada changlaklami. Thoibi changlakpa ubada sanana makhoigi kaagi thongnaw khangdoktuna nongdol thakte thokliba thajabu yengkhirami. Thoibisu tapna sanagi manakta changlaklami. Sanana Thoi ngasidi thajase phajadra. Phajabasigi marakta nangbusu ngasidi mitpena yengduna leiningi. Ngasi dadana mai pakpase aisu harawbagi bankhai leitre dada. Masi pumnamakse nangna isar khurumjabagi mahaini. Ngasi aina phanglibasi. Dada ngasidagi nangbusu nungaina thamlagadabane. Dada thengzile tumnaba tawresi. Nangbu tumninglabrane. Ngasigi mijik miracle tadraba matamsida ningthijabi maithongdo pena yengjaningbani. Ngasidi dadagi ningjaba thongleko. Ngasigi mikupsini aina wana ngairakpasu. Ado matamsu thengli tumlase. Tanjaduda sanana pung yenglubada matamsu thengli. Adudagi sanana hoi hoi la otumlasi haiduna tumba changminnakre. Asumna nungaiyai phaba punsi ama oikhi.